Rydyn ni wedi gosod yn Salon Symudol y Maes Pebyll, digwyddiad mwyaf Cymru, Maes B. Heddi ni'n chwilio am bobl sydd heb gael cyfle i edrych mewn drych ers diwrnodau a sydd bron o marw angen help llaw. Ar steilydd fydd yn gwareddu breuddwydion eisteddfotwyr Cymru, Maycox. Mae Annie wedi gweithio gyda sawl celeb yn cynnwys Alex Jones, Caprice a chast rhaglen Skins. Y gyntaf i'r gader felly i Yasmin sy'n y hoff o golir J-Lo. Iawn, y peth gyntaf dwi'n mynd i wneud ydy rhaid dipyn bach o tan. Hwn yn dod o Primark, 5.50 ydi o, mae'n ffab, mae'n wash on, wash off. Felly, diwn o wedyn, os ydych chi'n misio fod al ar, golchwch off, mae'n dod off, dim problem. Cam nesaf, foundation. A tip Annie, defnyddiwch frwsh yn lle sponge am fod sponge yn amsugno'r colir. Nesa, yr eiliau. Mae gymaint o bobl yn ofn neud yr eiliau. Rhy dywyll neu'n rhy ola, ond mae'n bwysig cael eiliau lyflu. Mae'n siapio'r gwynaf, a mae'n ei gwahaniaeth i'r colir yn y diwedd. Ar ôl yr eiliau, chydig o sglein ar y llygyd. Ond sut? Lip gloss ydi o. A dwi'n gwybod mae X-Factor yn licio defnyddio'r tip yma, rhaid lip gloss ar yr llygyd. Oherwydd mae'n neud yn o'r sefyll allan. Dwi'n meddwl sa J-Lo yn mynd am hwn. O, bydd. Cerwch ar lip gloss i fyny at yr eiliau. Mae hyn yn gwneud i'r llygyd edrych yn fwy. Gorffen yr edrychiad gyda lliw pinc llachar ar y gwefusau. O, hwnna'n lyflu. Diolch. Really neis. Diolch. Un yn hapus felly, ond dwy fynd. Nesa'r gader, Ceri, sydd eriod i gwisgo amrannau ffug o'r blaen. Sut ti'n teimlo, Ceri? Excited. Sut ti'n gwisgo rei mor fawr o hyn o blaen? Naddo, di heb. Naddo? Iawn. O, diar. Tip Annie yw defnyddio tweezers. Mae'n bwysig y gosod ar ben yr amrannau ac nid ar y croen. Tip hefyd, os fysa chi peidio cau eich llygyd, so chi jyst yn sbio i lawr, oherwydd unwaith ydych chi'n cau eich llygad a roed yr amrannau ffug ar, unwaith ydych chi'n agor eich llygad, mae'n newid siap, felly allith o symud. Peth gyntaf mae rhywun yn sbio arna chi ydy'r llygyd, a ydych chi eisiau'r wow factor. Wow factor yn wir, ond be mae Ceri'n feddwl? Ti'n barod i weld? Ynddo. Siwr? Ynddo. Waw. Ti'n licio? Ynddo. Mae'n really nice. Bydd Ceri yn sicr o sefyll allan. Olaf i'r gader Bethan, sydd heb gael amser i weld drych ers wythnos. Bethan, be fedra neud i chdi? Wel, Annie, dwi wedi bod yn westy chill, a dwi'n teimlo fatha rybys, a dwi'n edrych fatha rybys, a dwi'n really eisiau cael gŵr heno, so neud i neud fi'n bwys, please. Waw, dipyn o bwysau Annie. Cam cyntaf, bywyd i'r bolchau. Sim angen brwsh bob munud, fedrwch chi jyst iwsio'ch bysad, chos da ni yn aros mewn pabell. Mae'r hylif yn mynd ar y llygyd a'r gwefusau hefyd. 3 mewn 1! Waw! A gorffen yr edrychiad, glos, yn adio glam i'r noson. Lyfli. Iawn, di Bethan ddim wedi gweld drych ers chydig o ddyddiau, so gawn ni weld be mae'n feddwl. Oh, wow! Nice! Rock and roll. Rock and roll. 3 cwsmer hapus. Diolch, Annie! Dach yn ffres ar ôl y nosweithio hwyr, dwi'n meddwl, ia?